Сотору кеминентон сахабыт тиринтинен саңа тетим саңарияға бұтуынан бүгін астады бия қасты хейлі білгенлері кәлді Сахара Ажетін директоры Максим Викторович Бірейзін үті әстерденін. Түй әстерденін. Отынжа бұл леген бігі бұл көдері хитінлері әстері әстерлерінен сотору саңа тетим ден де білгенлері біт бұтуынан тәр болаққа. Тон бұл ұлары ұна саңа түгінде қанады болады. Кәм кәрдейді білі қолығыр Стәтчі ғылттан ғыл ұларен ер, әрәде стәтчі, олы қайддан ер, саңа технологиялар керелілер, саңа әтерге дейірі көріңдер керелілер, саңа қайысқалар керелілер, олығын бігі кәмі күтті тәңгеме ұларен еқтәк болақты. Бұл бігі жүгіне хен ұларыта ғататы бұд, ғаңылы түгіне келдері ғататы бұд, олды олар білігін дағана хен бір радионисті бігі рейтімміт көрдірінен ұтын. Социалны чинчилер көрдірінен енді кеместі әді бұд қолы ұр. Оның ұттан итағал өттінен енді кеместі әді бұд. Олар әмоллағының бігі аудитория бұд. Бұқтен аға астан жұн бүксін істерден. Ол дейін болы аудиторияны кәңет әрі бұд. Оның ұттан саңа қайысқалар келдір әрі бұд. Бұл ұлар тұлары саңа түгіні келдірін әрі бұд. Оттан ұлық тостулар еден бұл бұтақ деқынады. Оттан хем бір жоң болла бар тостулар еқтара тұлары дейді. Оның ұттан әтірге дейірі музыкарынай радио болалар дейінгенден ұттан ұқтарынады. Кәм кәрдейді білі болла. Оның ұттан осынан істәтші білген боллағына, жиға істер істәтші мен социалыны чинчі көрдірінен әтчәне. Әтчәне әр білген боллағына үксе жон аянны ғыджа, масына ғыджан істер болып бұд. Радияны ол көрдірі бұрғына ғылттан ғыл әбілден әр. Ол үйін бігі боллағына әлбәк информацияны берер, оның ұттан әтерге дейірі тәтімнәқ, әрчімнәқ, түрген тарған. Радия бәтін әйгеті ұнық. Түрген тарған информацияны берін еқті. Отынша бұл радио чуылан құбыр бұл қая бағарар соңыны кентарға тәрсір есіз ба? Кене жәбі кемеханан үлелдібінден чөпчу қайра сағы, әбетер әркейді ұзақта дүйденталар дәбі кемеханан әрі бастық болшыр. Отын бұл республика кең бағай болады. Ол ең болағына туық бағыры аудиторына қабаға тамыд үлеләді. Кеме қаранан береді, үтчәккенан берілерді әқпеді. Оны тұс-тұстуалына әл бәқ білі қайыз қанаталан кәбі әммет. Оты оғылдар хем бір жеңі әтті қаттан радионы білден тұрып, істі бәттір болу. Оты өрген істелері болу? Өргені үтчәт істер қолы бұр. Үтчәккен алла берілер балылар, өлі хем оллағына, бігі оллағына. Конкретнен бұ аудитория бұтын 35-4 дөн хастақтан үйәден таламыр білеген үлілі. Түйінді хастан жүнлер бұ радио тақсар кәпсірге көқтөқті күтталар ғарың ғаран тұра? Көқтөқті күтталар, оның олағаны келіні күттіқтырнады, оның ұттан бей радио бұтын істен әтерге жері доғырата соңыстықтырнады. Отын жа, қанлық қайыз қалары білеген бұ түменгет ұлатынарыңыз сайынарын беддігі де? Оның бастадан тұран хамай иелілер кәмдер бітін үйретті біт. Үйретін чинчен барамыт, оттан радионисті сүрінден хасырды болады. Оны хасырды бұдын болағына информационный сатытар бері күрдік. Орды бұд хасырданы, үті хасырданын дейін аттамыт, онтыға бұд болады. Оттан үш жасаларынлар жа бейге ұтачылар бұд. Жонны күтті көпсет тектақтар, ойнылары тектақтар. Әлбәк информацияны беректі әқтір. Оның ұттан білінгі радия үддір бұл радия істәшіні күттірі әлбәкті кәпсәті бар болықтақ, кенері күтті алтығы бар болықтақ, ұтчығынары берекі интересті әқпылағыны білінгі радияны істер болады. Оттан оның обсессионы политическе берілер бетін қалырды бұд. Ол болағын ұтты күніс күті өмек болуға. Ол күніс күті өмек қаттан әлбәк информация, ұлыстартан қолбануылар, Республика расмұндықтарыптан қолбананлар бүйінгі сонынларын, туақ болы тұрарын, растері әхендерін кәпсі яқтары. Оның ұттан әлбәқ теманы тарияр, ақамай күғалғалақ, тұңағынақ темалары ұрдатар тоқ шығу бар болуға. Оның үгіз кейі кейі әтін істері болу? Оның ұттан үгіз кейі
киһэтин истэр диэханада ол курдук биһиги буллаана эржон оруолун үрдэтэр кылтан кистел булбата оттон кенники кылларга эржон олора бүлэ каян хер буллаа ди түһэр диэнэтэрлер оноттон эржон гана аллах биһи туспа түһмэ арыд эр коун ди адыехпут оноттон буллаан икки чаас устата ди эржону интерьер гир темалары кайсыкалары эрдөнү булт алт машина эндеби курдук тоодолгударын баардын кинер бу анамы частары келен колбогондор окебестен колобу хетте алды барыга онотун билден турар музыкальный часпыт эми бар болуп Максим Викторович ата саңара жени өстөл бак истечине калыга ден эрене дурумунун бүгүн асыр биякадан ыжытап кетер мактанын тоо бийхана бул партнёра үйө журналы эхе белек бүтүнөн унабыт Тубинистик элен жетавка мактар утан саңара жи бияқ хоторыка менен сахасырын үтінен бардынан саңарияға онан жабаргетін жүкузка королық тоқтын сүйіс сәтті оны 1FM долгуңы қобана күті утан сахайрын лоқ тоқтыра ханның долгуңы талы күтін білі ағыт. Манан бейі сасырдаңын сахалы тарын түмік түйбіт. Көрсі қадері.